guys, hingke ani vlog dini oroni simino jengjak sinai hingke ang mui songnani bagoi manui ready khaitoni baikha rusun obokhe hingke moke hasing moke pias moke moso gotoi hingke ang tamo mui songnai norok nukungui mannai hingke norok nai tongdi ani vlog no joya sak ang tabuk mo pias risum hasing moso no jotono daina baikha jaga tabuk ko khangani bagoi hingke norok nai tongdi tohan sui naka hingke tohan alu tuinoi hingke tabuk songnai hingke tabuk mosla tosla kosla ribu koli tongo tamni bagi hemale mui bahano mosla tas ke nangan bagi nang tala de nang buda blog koksa tatang de don bos bisi ya kebeng ni de cikon de khai mosla sapa jai ke ang kes pada blai bo kiso nei rikha modom nokhna bagu ang mui box hai pai bekha tohan me alu tabukhe tei mungsamung songnani tongkho wahan no khakolo borok bai songnai hingke ani uskango yak kasajamani o jagao khakolo rathani no hingke ang sawi tongkho masingni kasaba doi hamyang tongkha hingke khakolo borok ani logini ano helebirnai hingke ang songnai bo helebi pebekhe mo sorok to kholjak no hingke basuru khakolo ni simi no nasingja khakolo sarik ung tongkha hingke ke dati no mui song paisini hinoi sarik ung khanya mamu sungnan kam ma jeng sawo dati songai aram khai tongnan bagai bridong ni kam ke mui songnani charunani boho peto kha bo saisong charingi mui kothok sakha tiap silagi sia onde ni ke jalarok pora yachi mario sho ega donani baba khakolo helap tongo yashi pera mui samiri ompa rohori mangka samiri thananda haskan helap tong khakolo borok Chong ada garong naya na. मेरा चिकन हो रहा है तैयार थोड़ी पूरी फ्राई होने के बाद फिर से दिखाऊंगी आप सभी को मेरा ये चिकन कैसा हुआ है खाकलु बाय मांस एक जगह ने हेलेबै तनि दिखा हंके ताबुक सुनाय yang tohan mui betiru nani ujungnya ku tak bisa cere pere rok lagi tuh cuy dikha tohan mui yo tiru bakha tabuk bo munui tong situ asani ang tabuk wahan mui nyo naijau gena moke khaklo borok bai wahan mui norok khaklo borok bai wahan no je chai rok chai nei bai je motomoi thoksugu marke angkhe thokjaksugu khuri bo khe moke diporni godok hingke moke tabuk songmani tohan o jaga ke sobai tongo kisa diporni no hingke oro khe mai diporni mai karai ni khe wakakai dunangni tui nyangmani botol no ang tabuk khe boil khai tongo belai ko balok suka hingke ba boil khaijagya hingke tabuk khaitoni dikha tabuk ang ri sugrana kho ani dunangni ri suna bagai ang tingki o phai sok pai kya hingke obodi khe botini fungo kanmani duibar sutikya duibar sutima bagai duita ri ma soka sutkainai hingke bin sutoni ri ba
bini rogo kisa moto mari uble manami thango borok unko torok stay bahai chidin rok unko hingke ba abo hingke comfort dikha moto mani wasa ke ang abo tiro basi nang nang musungo ang tabuke mai jagrana ko mai khurinya ka hingke tohan mungsa tongo wahan bai khaklo mungsa ngate mulai jakhai mungsa mulai be motor jakhai da ang mai jawai tongkha hingke ani viewers rok ano mai jama nugui khoktui rok ta monok bai didu khoa rok ta bai dolo khan bokhor rok sanai sibla hingke ani box saka kang nong no video phunuk mangla moi thongma gunoi mai mangsi jai jongsiu kok se sanani asok kaino jora manliya ta ma bukhungni paikhaino danani bukhungni paikhaino mai danani amtai si kam choli jongsiu keba thoka mulai jakhibo thoka wahan bai khaklo sungma thoka tohan ba thoka an favorite ke tohan je tok blouse ke favorite ani tabuke mai ti jai bai bai tika tola haka gai tongka hanai ama sawo hongke lepai redi hanai ama ke mai rana thangka hingke angke miski nawai tui ruwai haino gana gana ni simi lepai bai risinai hingke norok nai tongri nokhla bele hasing jang tongkha hingke ke lepanani susrabui tongo ta bongko chekngo ta himnai wafra o hingkai tui kisa kwbang khai ruwai se mal lepasiu ani blog no jajagai tongke subscribe khai kalang bai di hingke haino haite channel rok bai katal blog o malai phiu nai wafra rok bai lepa bai aram sinai yak bai lepa ma hai ingya hingke ang asuk jora tonya lepa nai khakja tika tola sakno hingke ani lepa mani complete chi wngbai kai ong tongkha lepa bai kha.